Sawuqala ku verse 10. We will start from verse 10. Beza abafundi bathi kuye, kungani na ukuba uthethe kubo ngemizekeliso? Verse 11. Waphendula ke wathi kubo, kungokuba nikuphiwe nina ukuzazi imfihlelo zobukumkani bamazulu. Baba ke lenda Amen. uYesu ushumayeza abantu entabeni. Jesus is preaching to people at the mountain. Akakhange ababe ecaleni abafundi abaxelela into azayithetha. He did not tell the disciples what he was going Ngicela to lisondele say. lingasheki. Amen. Now, abasiva abafundi into yoba xa ethetha nabantu When they hear that when he's speaking to people, uthetha ngemizekeliso. he speaks in parables. Babuza umbuzo ke They are asking kuwe. a question. Xa uthetha nabo That why when you're speaking uthetha to ngemizekeliso. these people, you're speaking in parables? Nawe uyaphendula. Now Jesus is Uthi mina replying. seyikhona kuni le nto. He says, now you already have this. Seyinikiwe. Amen. I-question bayinikwe nini? A question is, when were they given this? Ngoba asiva ndawo into ethi wayebathishela ecaleni. Because we do not hear in the Bible where the Bible tells us that he was teaching. Uthi ke ngoku le nto He nina seliyinikiwe. says, you already have this. Kangangoba xa ithethwa ngemizekeliso niyiva imizekeliso niyiva. When it is spoken in parables, you hear a parable. Ikhona into efihliweyo ngapha kwalo And you mzekeliso. understand that there is something behind the parable. Isizathu sokuba niyazi ikhona into efihliwe. And reason for you to know that there's something behind. Yinto yoba xa ndivula umlomo It is because when I start to speak, ndifana nomntu ovula isiciko setoti I'm like someone who's opening a tin of apha water kuni ezimpilweni. in your lives. Ngoba le nto ndiyithethayo Because what I'm saying, kuthi ayingeni ezindlebeni kodwa inyuka ngaphakathi. to you, it Jesus. comes from within. Ngoba seliphiwe. Because you already have it. Nayamkela ningekabikho phakathi kwabantu You abaphilayo. already accepted it before you were born. Isizathu soba ndikhangele nina. And reason for me to look for you. Ndikhangela abantu endawuthi ndidibene nabo. I am looking for people who Le nto ndiyithethayo bayigcine. and then they attest to what I'm saying. Ndizowuthi namhlanje I am ndindoda. here to say at Kingdom. Kunohlobo lwabantu abaxelelwayo nabantu There are kind of abashunyayelwayo. people that you can tell and there are kind of people that you can preach to. Uba ke ngoku unengxaki yokungazazi uba ulolu If you have a hlobo problem of not knowing who you are, uzawuba nengxaki. you will experience a problem. Ingxaki yakho izabaphi? Where is your problem going to Utshaba lie? luyabahlasela ngendlela ehlukile abashunyayelwayo. Amen. And the enemy will attack you different. Libuye libahlasele ngendlela ethile And abaxelelwayo. will attack different to those who are told. Ngoba liyazi basebesazi. Because it knows that they already know. Aba basaziswa. These ones are still being introduced. Xa kuhlasela umntu owaziswayo Someone who is introduced to naxa the past. kuhlasela umntu And oselisazi. someone who already knows is being Ukhona prepared. umahluko. There is a Yes. difference. Jesus. Amen. Friends, inganibhidisi le nto. I don't want you to get confused. Na uYesu ufika phakathi kwabafundi Now Jesus comes among the afike disciples le nto sebeyazi. and they already know what he is saying. Ndize ke ngoku ine-church setup. Masiza kwi-setup yasenkonzweni, Kunabantu there are people abafuna ukukhonza ngentsindiso. that want to attend church in a Kube salvation. nabantu abafuna ukuphila And there ngentsindiso. are people who want to live salvation. Ngabantu ababili abohlukile. Those are two different kinds of people. Kukhona abantu abangena ukuze bakholwe entsindisweni There are bakhonze. people who enter salvation. Kubekho abantu abangena entsindisweni ngoba funeka bephile And ngayo. there are people who enter salvation because it's their way of living or they have to live by it. Kodwa ufuna ukukhonza ngentsindiso. Someone who wants to fellowship with salvation Akahlaselwa njengomntu ofuna ukuphila is not ngentsindiso. attacked the same way as the person who wants to live. Okanye uzundive kakuhle mandikuxelele ngolu For hlobo. you to understand me clearly, Kukhona ukukholwa abawawukhonze. there is salvation for you. Kube khona ukukholwa khona ukuthi And uphile. there is a belief so that you can live. Aba bantu ke babini bohlukile. These two people are not the same. Kwakunyanzelekile inkosi londinisa kuba uYesu xa efika kubafundi Amen.
aba-approach ngendlela edifferent. Jesus had to approach them in a different manner. Xa ebenzisa ebukumkanini When he was bringing them to the kingdom, uyabaxelela. he tells them. Kodwa ke ixhala abanye And when he's drawing other people, uyabashumayela. he preach again. Ndizawuthetha ke namhlanje kwakhona ndiqhubekele. I am going to continue to speak. Isizathu sokuba abanye abaxelele. There is it for others to be Ndicela told. kubaleke kuze abantwana abane. Amen. Hlalela phaba bayi-2. Therefore, elani phaya. Apha ebukumkanini bukaThixo. Amen. In the kingdom of God, Xa kuzawuqaleka icebo lakhe. when his plan is about to commence, Kufuneka kufumaneke umntu oselifakiwe icebo. someone who's already in the plan needs to be found. Awufunyanwa lo. After this one has been found, Ofunyanwa kwakhe. when he is found, Uzakolula isandla. he is going to stretch out Akonekte. and connect. Jesus. No. Uyafika uYesu. Jesus comes, Unayo yonke inyani. he has all truth, Kodwa udinga i-witness but eseyikhona. he needs a witness that is already present. Akazukwazi u-access aba bantu He is engakufumenanga unable lo. to access these other people without Amen. getting this one first. So xa efumana lo, When he gets this one, akukho sizathu soba yena ayothetha there nalo is wabo. no reason for him to go and speak to the other people. Zebona bazalwane. Are you still here? Bamba le ndawo. Bamba le ndawo. Amen. USathana Now the devil, xa efuna ufumana aba, when he wants to reach a these other akabahoyi people, aba ubamba he lo. does not pay attention to these, but he Ngoba attends to this uyayazi into abangabana. because he knows Without lona athatha iposition, ngaphandle kwalokho ukuthi other things are, abazofumaneka aba. these ones will not be found. So lo awungenisa Now when you introduce this one enkolweni okanye entsindiseyi, into the salvation, awunamfaka njengaba. you cannot introduce him in the same way as the other people. Do you understand? Do you understand? Why? Kungoba kutheni? Lona wasephakade, This one from he eternity was predestined ebelungiselelwe uba akhokhele kuze for aba. them to Yes. lead so that these others can follow. Ndizawuthini? What am I saying? Kukho abantu efuneka bathathe There are iposition people ube who sendaweni need to wena. take their position in order for you to be somewhere. Do you understand? Do you understand? Funeka uzazi ukwazi ukuzohlula uba ungophi. Now you need to differentiate, you need to be different and know yourself. Uhlaselo kakhulu uzufana naba. If you are this one, text will be different from others. Make ndizise esintwini. Amen. Lo xa efika ekuzalweni When this one is born, akangowala femeli uzalwa phaa. he does not belong to his family, but he is born there. Benditshilo masinaspiki. I said the same Udisipeshwe thing. lizulu. Ukhutshwe lizulu. Efika nje emhlabeni. When he arrives on earth, Ndicela undiphe into yobutongana. can I please get a stick? Okay, noba ngisenza kwakho mzalwane. Ndifuna ukunderstand so that nizo-understanda nibe clear. Amen. Yes. Xa efika yena, When this one comes, ufika njengejoni esediployiwe. he comes like a soldier that has already been deployed. Yena akazazi. He does not know himself. Izulu The liyamazi. heaven knows him. Xa evela esibelekweni, When he comes out of the womb, ejikeleza phakathi kwabantu, walking among people, utshaba ntona umntu. the enemy see a weapon. Ndizawudiva, sanibani wabo. Amen. Xa ezalwa lo, When this one is born, ezabe ndisitsho last week, as I said the same thing last week, akabikho kwisigqibo sikaThixo, akaxoxe naye. he is not part of the negotiation. Ujonga i-assignment, He looks at the assignment aye kwishelfu yakhe adonse and yena, go to his shelf and put it. akhombise ngento yonke. Amen. Xa ukukhombisa ngento yonke After he has given them all uyakhamarisha. weapons, he gives him an armor. Then xa ezalwa When he is born, evela ngapha, amen.
utshaba libona umkhwe ngekadubuli. An enemy see a weapon even before he starts to shoot. Uyabona wakwazi ukuziqaphela uba umuntu onjalo. If you can identify what kind of Funeka person you are, uyazi into yoba ngabana awunabomi wena uphilela abantu. you need to know that you don't have your own life, but you live for other people. Ukuze kufumaneke abanye abantu funeka wena uthathe For iposition. other people to get saved, you need to I take a want position. to be clear naye. Ngifuna ukucaca. Lo This one akayingeni isalvation njengomntu ozawulandela emva does kwakhe. not enter salvation like someone who's going to follow. Ngoba Why? lona akayefika emhlabeni When this one arrives on earth, ufika azalwe ligazi eselithengiswe he kwisibingelelo is born unto the blood that is nalo sold to others. limkhombe uba ngowethu. And the blood will also claim that it belongs to that blood. Ungumntana wesivumelwano noThixo. He is a child of an agreement Xa with ezalwa God. ligazi igazi limfake kwesabo When he is isivumelwano. born of blood, the blood will put him on Ngoba the ithi covenant. incwadi yeLamentations Because what he has lived obawo on bonile the fathers bayabasenga. have sinned and they are no more. Thina sithwele ukugwenxa And babo. we bear their transgressions. Ndisekhona abazalwane. Are you still here, Ndisekhona beloved? abazalwane. Are you still So here? lona ka efika Now when this one comes, igazi the blood, libona umntu wasezulwini we see a weapon from heaven. lifune ubangela uba libe ngumntu wamakhaya. And it will want this weapon to So belong to the xa household. esiza eyesini When this one enters salvation, awungenisi njengomntu he ordinary is not introduced like an ordinary person. ngoba wayebangiwe waphinde Because he wabamba. was claimed and claimed again. Sayenza umbuyisela umrestore. Now when you are restoring this person, Funeka ukhuphe isivumelwano. you need to remove Yes. an agreement and introduce another agreement. Jesus. Okay. Awushwayezi. You do not preach at this person. Awushwayezi. Amen. Umkhuphe emqophisweni ufake You emqophisweni. are delivering him from a covenant and introducing him to another covenant. Uzawufumana izinto nje You are going to find out this phakathi ebandleni among the church, abantu of this caliber such people, ezabo izinto azenzeki lula. amen, their things are not Kubekho easy. aba bangumdili izinto zabo zenzeka lula. And then there are other people whom their things just happen Bangaphela easily. aba besithi uThixo akasebenzi. These people can say God is not working. Kanti ingxaki bawuzinzwa iyi-one. Meanwhile, there's only one problem. Yindlela abangeniswe ngayo It kule nto. is how they are introduced into salvation. Yes, Lord. Cela uphele. Can I please repeat? Waye engekazalwa Before he was born, ebesenyilwe i-assignment. the assignment was already given to Jeremiah, him. Jeremiah, before I formed you ngaphambi koba in your ndikubuke mother's womb, esibelekweni sikamama I wakho, knew you. bengikwazi, I anointed you ndakuthambisa to be a prophet of nations. ukuthi ube ngumprofeti ezizweni. But Kodwa, xa efika ezalwa, when he is born, igazi the selithengisiwe. blood has already been Uthetha sold. ukuthini mfundisi? What do you mean, Pastor? Xa ezalwa umntu enyameni, When someone is born in flesh, ufikela kwigazi eselikwabanye oothixo. if he's born into a blood that is already sold to other gods. You understand? Amen. Uthini mfundisi? Le nto umane udiva xa ndithetha nawe unesiduko nje unetyala. When you always hear me saying, if you I'm have a trying great to draw name, your attention ngizama ukukusondeza ukuthi isiduko so that you can know that a clan name, ayilogama lomntu, it is not a name of a person, ngumkhuba owawuze nomntu but it is a character that came with a man, okanye yindlela eyayize nomntu. or it is a way of living that was A introduced by first someone. person kwikleni yakho Umuntu wokuqala from your clan owayispethwa lizulu who was dispatched by the heaven. wafika ethwala umbhongotho. He was carrying a weapon like this. Ndisobona bazalwane, Amen. itshaba lambona And the enemy noticed lam-atheka, and they were attacked. then waphela ngenxa yokuthi And because of the difficulty, efuna icebo kwabanye they oothixo. went to look for a plan of living from other gods. Xa efika phaa Now when he got there,
ukunikezela kwakhe ngamandla esibhamu Him exchanging with the power of his kwaba nento spirit yokwenza nokuchitheka kwegazi. has something to do with the spirit of blood. Why blood? Kutheni igazi? It's only because igazi alifi. It is because the blood does not die. Uma ungene kusivumelwano If ngegazi, you have entered into a covenant with yonke into God, azayizala ngegazi kusivumelwano. everything that you will give birth will be in a covenant. Esibadama uThixo esoloko esizisa abantu becebo lakhe. As God is always introducing people of His Ingxaki plan. enkulu yebangabana kufuneka bengene ngesibeleko. The problem is that they need to come with a Xa womb. befika esibelekweni sesijobhekile, Amen. And they find a womb that is already defiled. uzamfunda vide You kalethetha. will hear David when he speaks, he Xa says, ebona yonke into iphandle ayimoshile, when you see everything that he has athi ruled, no ma, he says, no, ayonto ebekade ndayifunda this le. is not what I Akukho have. kuyiprektisisile le. No one has made me to practice this. Ndikhawulwe Amen. umanda salele I esonweni. was conceived into a seed. Ngamanye amagama, In other words, ndikhwaluthwe igazi I lemfundisi. was polluted by the blood of Ngoba fornication. kunakho Because kaDavide in the genealogy of kwakukhona David, ukubulala there was secret yaze blood yamchaphazela. until he was implicated. Ngamanye amagama, In emntombeni other words, in kaDavide, his lineage, there was an alive iniquity. ekukhona ukungalungiswa okufihlelo. Wazalwa Phakathi kwi-iniquity. in iniquity. Baba le ndawo, Oh, othi uThixo akayithatha ngoDavide. when God speaks to UDavide David, ngowentliziyo yakhe. David is of my heart. Kodwa phakathi kowentliziyo kaDavide, Because David loves sibona me. ubowethu. We see a man. UThixo athi ndimthanda Now njalo. Jesus says, and now UDavide thanda ubowethu. because I did not respect someone who Thanda loves me, ubowethu. I did not sex someone who Ndisisele loves me. ikhohlo I leziyo. have introduced the body of heaven. Ngena But egazini. now when it's introduced, Amandla the egazi. power of the blood, Ahamba igama it is kaDavide. trying to steal the blood of God. Athala bana. Jesus. Amen. Uzayibona le nto bayihamba umhlaba omthe. You will notice that this comes a long way. Ekugugeni uDavide. Amen. When David got old, Ekugugeni when uDavide. David got old, Iingubo zikasamenzi ishushu. amen, his blood was not Uyajika able uthi to go. makangizelwe intshitshi. He is asking that Ngoba le nto a isegazini. virgin needs to be called for him because this is in the blood. Ndizamxelela I am namhlanje. here to tell you today. Ubugwexa bufe kuba besaphila. And iniquity does not die when you're still alive. Kanti ntombi, Amen. isingazi ke ndandinesikhundla ngesifuna iklasi I wish we can have a class ngoba iyasebenza le nto. because this salvation is active. But iproblem, Kodwa ingxaki, abantu bayabayazi babangena people kanjani. of this, they do not know how to enter into salvation the wrong way, the right way. Ndiyakushumayela. Amen. Let me not preach this. Let me just say it. If wawukhethe kwasephakathini If you were chosen from eternity into yoba ngabana ube phambi kwabantu, to stand in front of people, uThixo asebenzise wena into yoba ngabana akonekte kwabanye and abantu, God will use you to connect to other people. wena awungeni kwivangeli sabantu esukwini. Amen. You do not enter into a gospel that takes people into heaven. Wena uxelelwa ngemfazwe kusavela. You are told about the Phela babuya war. abantu bayi-3. Amen. Lona funeka axelelwe ngemfazwe. This one needs to be told about the warfare Akaxelelwa ngee-breakthroughs. and not be told about the breakthrough. Ngoba Why? kunaba bakonekte empilweni yakhe. Because there are these who are connected into his life. Once wamfaka kwi-salvation njengomntu ozawuthi afole kwikhathagori yabantu be-breakthroughs. Once you're going to introduce him to salvation like Xa people of singezi breakthroughs, mamudinisa ii-breakthroughs etyhafa, when breakthroughs are not coming, he will be kulula discouraged. aba into yoba ngabantu usathane And abafumane. it will be easy for the devil to get to these. Ndicela ukuphinda le Can ndaba. I please repeat? Lona awuthisa izinto You zizawulunga. do not say come, things will be well. Uthi yiza sizokwenza abantu. Yiza uzowulomba abantu. You say come, let us fish men. Yiza sizolungisa izinto zilunge. Come, let us fix things.
umbiza lo umniki overall You call this one and give into him a work abana yena abe sisters so that he can be a servant. awubizeli kwizinto eziphathayo You do not call him unto the tangible things. izinto eziphathwayo kuye mazimqubule Tangible things needs to can get to him by izinto surprise. ezisengqondweni yakhe Amen. They don't need to be in his mind. ngoba usathane uzawubetha Because yena the devil will attack him. abethe yena kwenzela kungafumanekanga He will attack him and he will be discouraged and his word will not be found. mfethu ndizonixelela nje into engenamsebenzi kodwa namsebenzi I am here to tell you this. ivangeli is not about breakthroughs Gospel is not about breakthroughs. ivangeli is all about ukuprepare umntu I-gospel ke ingokulungiselela for ukubuya kukakristu kwesibili for the second coming of Jesus Christ. but the enemy Kodwa utshaba through yonto yoba ngabana sikwi-era ye-prophetic and apostolic because we are in an era of a prophetic faith. bathi ootata udinisa bawubethwa zizithonga zohlangula abantu When the apostles are being attacked because of the evil, bayigqwethe they imeseji will twist the message ukwenzela into yoba ngabana balale betyile so that they can sleep before they get to bed. athembisa abantu into They engekho promise people what does not exist. ayisiyo coming Bathi ndibona imoto yakho ayisiyo isiza. marriage coming Ndibona umtshato wakho usiza. kanti uthetha kumntu ofane baqalalwe ukuze kuze umtshato Meanwhile, you are speaking to someone who needs to wage a warfare before he gets these things. that is the main problem esifisile nayo ngoku Zizinto ke sijongene nazo at this moment. abakhethwa kubethwe bona The chosen ones are the ones who are being attacked the ayitshintshi most. imeseji And they have twisted the message. isekona bazalwane Are you still here? andikho apho ke I today am not there but today. ndizawubuya nje kwakhona ndihambelana istep nestep Amen. But I will journey with you lona step xa by step. umfaka kwisalvation When you introduce this one into when you salvation, are leading him to salvation how umkhokhelele this way? umfaka kwicovenant Amen. You make him enter into a covenant. nantsi ingozi abikhoyo ke kulisi This is where the danger is. in the laws of covenants Kwimithetho yeminqophiso. uba lo mntu If this one umfaka kule covenant who is introduced into this covenant akekho clear is not clear uba kuzakwenzeka ntoni of what is going to happen, umthathe wena uba umvile and you take it as if he understands, xa emuva when he moves, uthi wena ungenile and you will think that he has entered kwele into mimoya salvation. akekho In the spirit is absent. akekho kwicovenant He is not part of the covenant. sakwenzela umzekelo I am going to make an example. in your churches apho nithandazela khona abantu In your churches, when you are praying for people, umntu omngenileyo phantsi kwesalvation someone who's under salvation, nantsi inyani ndixelele inyani umntu ongene phantsi kwesalvation someone who is under salvation, akulindelekanga ukuba kungabe kusathetha idimoni amen, is not expected to manifest demons. That nasi isizathu soba zibe zisathetha here is the reason for the demon to still manifest. andibohlulanga aba bantu kanti bangenise You were unable to differentiate. when lona you uhlala naye introduce this person. ucokole You have a conversation with this uthi one, yabona njengoba kungatshateki kokwenu and you see when people are unable to get married in wena your family, uzawungena esalvation ulwe kutsho kutshateke you will fight and people will be able to marry in your funeka family. abe clear kokungena entweni And these people need to be clear when they make a decision. then kubekho i-consent declaration Kufuneke ukuthi kube khona imvume kwicala elinayo from his side. into yoba ngabani ndivile mfundisi He needs to say, I have heard you, pastor. uyangena And the pastor will ask, do you agree? And he says, yes, I want to ukuthi agree. ewe kwakhe Him agreeing into umthathe salvation, umse kwistep you esilandelayo will take him to the next step. istephu endiqinisekileyo sibaluleke kakhulu A step that I am sure that it is the most important step. isitephu sobhaptizo A step of baptism. ubhaptizo lomkhethwa alufani nomntu ordinary A baptism of a chosen one is different from an ordinary
ngoba ubhaptizo lomkhethwa Because the baptism of a chosen one, yi-initiation. amen, kukungeniswa. Why you have to initiate him? Kutheni kumele ukuthi simngenisile? Kungoba umlanda kwesinye It isibingelelo. is because you are fetching them from another covenant, Yabazalwane, isibingelelo sekhaya an altar of a family siqonde ekubhaptisweni. is conquered through baptism. Khona nje ingxaki yabazalwane. But here is the problem with Xa believers. besiya emanzini When they are about to get baptized, besisa abakhethwa amen, when they are about to get baba baptized, bayakongeza inani lamahlamente. amen, they go there to increase the number of their congregants. Jesus. Okay. Can I please The repeat? biggest problem Impazamo enkulu kubantu abakhokhele to people who are leading amabandla. churches Xa befaka abakhethwa bafaka umdudu. when they are baptizing, they Lo baptize mntu many uyabangwa. people. This person is claimed. Sanenzela nje umqeyi. I will give a small testimony. To me, I know what I'm talking about. Kum ndiyayazi le nto endithetha ngayo. Ndihamba ndiyobhaptiza abantwana kule nkonzo ndiyikhokhelayo. Amen. I was baptizing my congregants in my church. Xa kugqitywa ephuma umntana elwandle, After baptizing, uyajika ufuna ubuyela emanzini. he wanted to go back Uthi to the water. bayandimisa abantu basekhaya. My ancestors are calling me. Ndithi abantu bakokwenu. I said, Uthi your ancestors. She said yes. bade bathi They said to me, babe like nandigcina umzuzwana phantsi kwamanzi ngebe ndigqibile ukundithwasisa. if you have kept me a minute longer, they were going to initiate me. Ithetha ukuthini le? What does this mean? Lo mntana uzalwa kwigazi elathengiswa This child has been born into a blood that has been sold kumoya wamanzi. to the spirit of the waters. Nawe wena uapproacha lo mntana And you approach this child ubona umntu nje as a mere person. kanti ubona umntu oseboniwe Meanwhile, you see someone who has already been umtrita njengomntu you ordinary. treating them like an ordinary person. Izulu limdispatshela izinto The ezi-extraordinary heaven is dispensed. negazi limbambela izinto And the ezi-extraordinary. blood is claiming for Xa uapproacha wena when you approach them, uyamfaka wangathi ufaka umntu you ordinary. introduce them like you are baptizing a normal person. Masibuyele kwi-laws of the covenant. Amen. Sibuyele kwimithetho yesilingelo. Lo mntu awumfakanga emgqobhisweni, This person is not into a covenant. umthembise ngoyezulwini. You have promised them about going to heaven. Lo angengomntu owuthenjiswa ngoyezulwini. This is not someone you can promise about heaven. Ngumntu oba ngabana umxelele uzowulwa khona ukuze abanye bakwazi ukuya This ezulwini. is someone that you need to tell that is here to fight so that others can go to heaven. Sense corrections. Amen. We're doing corrections, right? Now, sesivile ke ngoku akamkeli Yesu lo mntu. This one is not receiving Jesus. Uvuka ubujoni. Amen. He agrees to be a soldier. Baba le ndawo. Amen. Kulezaa mpilo zixhomeke ukuba kufumaneke yena ukuze zifumaneke. There are those lives that are dependent Step on number him. 2. Inyathelo lesibini, Xa ebhaptizwa when he is baptized, akangeni emanzini njengomntu wonke. amen, he does not get inside water like all other people. As a minister of deliverance, Njengomminister ye-deliverance, wena uministerisha ibaptism to him. as someone who ministers baptism Once here, angene emanzini, once he's inside the water, what do you do? when Sandoni, You call a cloud of witnesses ubiza ilifu lamangqina and also the blood of Jesus negazi lemvana to come and testify ukuthi lingqine uba lo that this one today le nto yenzekile. namhlanje
Nisekhona bazalwane. Are you still Nisekhona here? bazalwane. Into ebaluleke kakhulu ke yile. What is the most important thing is this one. Funeka enze i-declaration yena. This one needs to make a declaration Into yoba mna namhlanje that I today, Nkosi nathi I, Nkosinati, ndiyafa, I die, ndiyangcwatywa I am being buried. kunye ndingcwatyelwa kuKristu. I am being buried into Christ Jesus. Ndizawubuya ndivuswe naye. I will resurrect with Xa him. ethetha ngona hlobo When he's making those declarations, ulanda igama lakhe esibingelelweni. he is fetching his name from an altar, Uthi ndiyafa kwisibingelelo saying, sasekhaya. I die from my family altar. Ngoku ndaluselwa kweli. Now I'm being introduced to this new altar. Amen. Emveni koko, After that, as a minister of deliverance or of baptism, njengeminister yokubhaptiza, udeclare la mazwi awathethile. you are declaring the words that he was declaring. Uba namhlanje ndiyamngcwaba ubani. That today I am burying so and so. Ndimngcwabela egameni lenkosi uYesu I Kristu. am burying him into the name of the Lord Christ Jesus. Baba ke le ndawo. Amen. Omnye umpostile onegama elikuye Another apostle ufika kubazalwane begida. comes to brethren when they were dancing in the church. Uyabuza nibhaptizelwe enini? He is asking, what were you baptized in? Ngamanye amagama ni-initiatelwe entweni. What were you initiated into? Ubhaptizo is an initiation, Baptism is an initiation. but Kodwa, uba ngabana awuyazi uba ubhaptizelwa enini, if you do not know what you're being baptized in, ufela enini. what you are dying into, Xa uvuke kwelaa cala uphume emanzini, when you come out of the water, silindele amakhaya abe asakubanga. amen, we're expecting your household to still claim you. Sengona, Amen. zawucacisa nje le ndawo andizuhlala. I will explain this and I won't take long. Let us go to the book of Matthew, Sifunde kuncwadi kaMateyu, verse 28. verse 28. Chapter 28, verse 19. Matthew chapter 28 from verse 19. Akukho verse ilimaze abakhethwa ingathini. Amen. Amen. Hambani ngoko niye kuzenza abafundi zonke iintlanga. Nibabhaptizela egameni loYise Ndicela uze mfana, Amen. Bendekulu. Sibabalwe. ndibabhaptisela egameni likabani? Baptized egameni in- loYise Uyise. Amen. This is the Father. lonyana. Bakuzo mfana. Egameni lonyana. The Son, Lomoya oyingcwele. and the name of the Holy Spirit. Cela uphinde. Hambani ngoko niye kuzenza abafundi zonke iintlanga. Nibabhaptizela egameni loYise Phakamisa isandla yise. lonyana Subaleke tata. Egameni likabani? loYise. Ubani igama likayise? What is the name of the Father? Ngoba kawuthi loyise awubizi igama. Because when you're saying the Father, you're not calling a name. Xa uthi loyise sisichazi. Amen. Ubani igama likayise? Qhuba. Egameni loYise lonyana. Nangunyana. Ubani igama lonyana? Who is the name of the Son? Lomoya oyingcwele. Lomoya oyingcwele. Nisekhona bazalwane? Amen. Ngeke nibambe le mfihlo. Ngoba kunenhlonto le ndawo. Amen. Bathi ka bethetha abantu bathi egameni loyise. When people are Bathi- speaking, they bathi say the ne. name and say ne and. Ayikho lethi nelonyana. Amen. Ithi egameni loyise. In the name of the Father, Egameni lonyana. the name of the Son, Egameni
lo moya nelo moya In oyingcwele. the name of the Holy Spirit. Ngibamba le ndawo. Amen. Before uneqeke uyawufaka abantu emanzini, Before you rush, you have to trace the name of the Father. amen. Kumele uqale utrace igama And also likaBaba trace the name of the Son. negama lonyana. Lelithi moya oyingcwele ayilogama lakhe. Amen. This is not his name, Ichaza uhlobo lomoya. but it Yes. describes what kind of a spirit. Isekhona. Amen. Isekhona. Amen. Ithi yayo sike sijule deep. Amen. Let us dive deep now. Matthew 1 verse 18. Ncwadi kaMateyu chapter yokuqala verse 18. Ngicela ukufaka kwindibandiba manje namhlanje. Amen. Ke ndithethe ingqondo. Ke kaloku ukuzalwa kukaYesu Kristu Asaqala bazinoma kanjani. kwaye kungolu hlobo. Kwathi akubona ukuba unina uMaria useleganelwe uYosefu bengekahlangani. Akusimaria. Akusimaria. Maria kam. Andifuni noMaria. Sina lo uzabanele lokho yeah, you're right. Ingazokujaphisa. Yes. Bengekahlangani UJoseph. Joseph. kam Joseph. Joseph. Oh, sabe sibone kabu Joseph. Maria lo Joseph. Aha. Wafunyanwa emithi Ithi le ndawo ichazwayo apha. Amen. Andimazi noma uMaria noJoseph babebuye eMoya. I don't know whether they were coming back from a mall. Behambe bebuthisana nge-ice cream. Amen. Licking an ice cream. Ngoku lo ejonga abone And sekunespeed this hump. one saw a speed hump. Ubona uMaria se. Amen. Ithi yathi wathini tata? wafunyanwa emithi ngomoya oyingcwele. 19. Wathi ke uYosefu indoda yakhe engolilungisa Yes. engathandi ukumhlaza ekuhleni. Okay, manje ndifuna ekuthela niyibone le. Amen. Wathi wayibona uJoseph le wamapha. Wacabanga, hlala phansi ucabanga uJoseph. Amen. Joseph started to think. Wenza uJoseph He started to think. uyalibona lilahleli. Amen. Ngoba ithi le Bible abakathini Because the Bible says abakathi ba. they haven't met. Ayinoba into yakhe. Amen. His Uyacinga. belong to him. He's thinking. Uyacinga. He's Bazalwane. thinking. He's thinking. Mamela kayicinga kwenzekani. Akubona ukuba uyazicinga ezi zinto. Naso isithunywa senkosi sibonakala kuye Yabazalwane ebukhweni. uthayecinga. When he was still considering, Akathethanga. he did not speak. Ethi umnika sindaba. Amen. Uyayibona iyakhumbuza. Amen. He knows what he's doing around. His plan is going to fail. Njengecinga. As he is thinking, Emazulwini uyagona. in heaven he was making a noise. Ngizothi I am namhlanje. here to say today, Inkinga zakho uzikhathe. David, careful of your Ngoba thinking, ngaphesheya sinekho. because they have an echo on the other side. Uyasicekela umjita. Amen. Joseph was thinking. Uyacela Joseph was uthi thinking, hey, yayibamba iplasi, yayibamba i-challenge. hey, I have caught a challenge. Nanti umnikazi i-challenge. And the owner of the challenge came. Yayichithithi lempela yasezulwini. Jesus. Yayibambe Joseph. And said, hold it there, Joseph. Uyumthatha Joseph. Move backwards. Yathini? Yathi sisithi Yosefu unyana kaDavide musa ukoyika ukumthabathela kuwe uMaria umfazi wakho kuba oko kukhawulweyo phakathi kwakhe kungomoya oyingcwele. Wena Joseph. Now you, Joseph, Bheka umva. please step backwards. Ngoba le nto Because this, akathi nonyana. it does not say this time. It says this thing. Isa ingenasini. It does not have a gender. Ifuna into ezayinika isini. You wanted something that is going to give you a gender. It's new. Inomnikazi.
uzoyife Amen. kuba uyakuzala unyana ke. lento ayikonyana This is not a son. ungazawuzala unyana kuMaria Someone Yes. is going to give birth to a son is lento married. yinto This is a thing. kodwa isibeleko sisayinikisile But a womb will give it a check. akuzanga nyana esuka It is ezulwini not a son that came from heaven. kuze into It is something that came from wafika heaven. umnikazi wayibanga Amen. uzaliphi uzabaqhuba Jesus. Uyakuzala unyana ke. Umbize ngegama elinguYesu. ibanga lengoku ithi lento This thing. vala umlomo ungathini Amen. Keep quiet. kuzawuthiya mna I am going to give it a lento name. nguyesu This Yes. thing is Jesus. yabona ke Joseph xa kuvela apha kuwo emfazini wakho esibelekweni kuphuma umntwana uzawuvela indoda When you see a child, you will be a boy. izulu alifakanga ndoda Amen. Heaven did not deposit a man If I or a give- boy. It Amen. deposited a isibeleko thing, sayinika isimo and the womb gave it a gender. igama lisuka ngapha A name comes from heaven. Kuba yena eyakubasindisa abantu bakhe vula ezindleleni zabo. vula indlebe vula indlebe Please pay attention. kuthiwa lento This thing izaba kunyana will be a son. baba vula amehlo lendawo uthi izawusindisa He says it will save. abantu bayo Amen. People of his umntana time. ubathatha kwabantu engekazalwa Amen. ubathatha kwabantwana umntana engekazalwa Where did he get people before he was born? sekona Amen. uthi ezonweni zabo He verse says in 23 their sins. Yabonani intombi le iyakumitha izale unyana. Bambize ngegama elinguImmanuel. Oko ukuthi ngentetho evakalayo uThixo unathi. vula ke ngoku ethi uzawubizwa ngegama elingubani He will be Emmanuel. called Emmanuel, okukuthi which means uThixo God unathi. is with us. ngaba mangaba nditsho ke ke kubani lo uzalwa nguMaria Amen. Who is born by Mary? mabelani ibhayibhile itsho Listen to the Bible. uzala unyana okanye uzala uThixo andivanga le cela ubaphindele umfundisi iyakumithi intombi ayiniki wena ntombazana ayinto uba mawumithe kusathethwa ngoMaria Amen. You're speaking about Mary now. We're not speaking about you, girl. Yabonani intombi le iyakumitha izale unyana. aha Bambize ngegama elinguImmanuel. Oko ukuthi ngentetho evakalayo Mitsa unathi. Emmanuel Hambitsa kama mitso Emmanuel Emmanuel Amen. John John says, onani uthando olungaka senzele lona Amen. Behold the love he has loved us. uthe wancama unyana wakhe He gave us his ekuphela kwamzeleyo his only begotten Son, khona ukuze bonke
uthixo uncama yena God gave up himself. asifihle He covered himself. uyazikhafarisha He was covering himself. uyaziphuthela Amen. uyaziphuthela Jesus. uyaziphuthela Amen. nge-wrapping paper Jesus. uthi ngunyana He said, this is the kodwa son. uthando But this is not. uvele ngenhliziyo And he is born by his heart. indoda yahamba Amen. ngenyawo And the man walked on his feet. uzayiva le way You are going to hear this xa ihamba nabafundi when he walks with his disciples. ifuna uqonda umqolo akabikho phandlena Amen. He wants to understand him. Not athi that he's abantu not uthi there. ngubani He says, who do people say I am? inexhala He is worried yoba i-wrapping paper that the wrapping paper ingathi sayiveze ngekona might have been exposed to him. sembona basabana Amen. Amen. mandithethe le nto Let me say this. akukho nto i-excita ingathi ipresent kayisarepishini Amen. There's nothing that excites like a wrapped present. uyawudibana negawuni yakwapick and pay Amen. When you open it, it's a gown. uyithatha kwakho i-wrapping paper After you have opened the wrapping paper, birthday present your birthday present. uyawuphuwa igawuni yakwapick and pay Amen. You see a gown. from uyithumela the kwakho wrapping. kwiwashing machine ayibuyi Amen. When you put inside the washing machine, it does not come back the same. inini ugcine uvuthamelene yi-wrapping paper Amen. Something that kept it from mamela mani shaking mamela the mamela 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 idala into yabantu abangamaziyo uyesu babehamba naye Amen. ayifiki ngawo It is not new for you not to know Jesus when you are journeying with him. hlokwana majuda hlokwana Amen. kanti la erawundini bandibiza ngoba ndimali Amen. Who does people say I am? athi hayi mani wena frustana wena ungueliya And they say you are Elijah. bavile la majuda phaa ngasethaveni ebesinakweli edlulayo I heard the people saying Elijah is passing abanye here. bathi ngumprofethi omkhulu Others say you are a great prophet. upetrose And Peter, ngenxa yamagabana uyesu because Jesus, ngexesha ahambayo by the time, apetrose abamazi amen, kodwa izulu but the heavens, lethudeke for upetrose amen, they opened the portal for Peter. lanyenisa Amen. a portal was opened Avuleke inyoka kuPetros, and he started to see who this person was. izulu They haven't revealed to Peter. wathwaluluku As upetrose Peter said, wathi wena he uye said, you are uKristu Jesus Christ, the Son of God. nyana Jesus. mabelenso Amen. ivule nje Amen. It was just a small opening. lavula izulu ngexesha buzayo uyesu umiphezu kolitye By the time Jesus was asking, he was upon a rock. He was upon a rock. watshintsha ngokuyibani inyama wandivula Amen. He changed. wathi phezu He kwelithwala said, upon this rock, ndizawulaphi bandla I will build my church. laa ndawo amakuyo Amen. When he was was the saying, point of revealing yayindawo yokuvulela ubalono abonaba bantu kuba that who this person abantu is. bahamba nomntu abangamazi People were walking with someone they don't know. lamkholisa Amen. ngathi nje And the heavens opened, a small opening. wabona kwayo yes information Amen. ndike ndayibona le nto isenzeka kuyakobi I saw this happening to ayefika Jacob. kwi-point of opening a portal Xa ekwindawo yokuvuleka kweportal. uthe awubeka intloko kweli litye After he has put his head on this rock, ngoba uyise because his father, uabraham Abraham, wayeyenzile i-point of contact made a point of contact with them. yavuleka izulu And the heavens started to open. zenyuka zisehla Angels started to walk up and down. asikwapho We are not there. sikwapho tule Amen. sisatyhila kanti uyesu lombani Amen. We're revealing who Christ is.
ke wena Petros le nto ayitshilwa ngenyama. He says, Peter, this is not revealed to you by flesh and blood. Utshilelwe Amen. kodwa yithi qwaqa. Amen. But please be quiet. Ake siyiveke ngokuyicaciswa kuJohane 1. Kanti Amen. uYesu ba. Ekuqalekeni ube ekho ulizwi. Come class 1 2 3. Ekuqalekeni Amen. Ekukho bani? ube ekho ulizwi. Okay. Waye ulizwi ekuye uThixo. And the word was with Mama God. masithi ke ngokulona kuThixo. Let us say now this is Ithi God. ekuqalekeni The kubekho bani? Bible says in the Ulizwi. beginning, Come class kubekho bani? in the beginning there was Now word. ulizwi. Here is the word. Uthi ebephi? Esekuqalekeni. Funa mfundisi iBhayibheli icacise. Waye ulizwi ekuye uThixo. And the word was with God. Babefikeni. Waye ulizwi enguThixo. And the word was God. Ulizwi enguThixo. Ndizokucacisela nikuthembe ngokucacisa. Amen. Uthi ekuqalekeni ubekho He ubani? says in the beginning there was the word. Ulizwi Waye ulizwi ebani? And the word ekuye was uThixo. Awuyeke Genesis 1. Amen. Read from the book of Genesis chapter 1. Ekuqalekeni uThixo wadala amazulu. Ekuqalekeni who? In the uThixo. beginning God. God. Apha ku John ithi ekuqalekeni Ulizwi. In the beginning. uyela kuJohn. Oh, ngibezela le ndawo. Ekuqalekeni uThixo wadala amazulu nehlabathi. Ke ehlabathini kwakusenyanyeni kuselubala. Kwakumnyama phezu kwamanzi enzonzobila. Umoya kaThixo wafukama phezu kwamanzi lawo. Aha. Wathi uThixo, Wathi uThixo makubekho ukukhala. utsho ngantoni? Amen. Yes. Yes. Ekuqalekeni uThixo In ngakuJohane the uthi beginning ulizwi. God. Funda kuJohane babefikeni. Thixo lenza kwakhe. Amen. Mandaba babona abantu ekhemereni. Thixo, nakuThixo. Nakulizwi. Here is the word and this is God. Ekuqalekeni In the beginning. ube ekho ulizwi. Aha. Waye ulizwi ekuye uThixo. Aha. Waye ulizwi enguThixo. Aha. Yena lowo ubekho ekuqalekeni uThixo. Aha. Izinto zonke zabakho ngaye. Wathi ngezwi kuGenesis. Ngamanye amagama uThixo In other words, God, wayengaphelelanga navula umlomo. amen, was incomplete until he started to speak. Ngokufundisa. Engekho yena akubangakho nto nanye ethe yaba. Aha. Kuye kwakukho ubomi. Aha. Baye ubomi obo bulukhanyiselo lwabantu. Ibambe. Bambe. Amen. Yihlakwa lapho ke ndawo ufunda uverse 14. Ulizwi waba yinyama. Hayi. Kubani abayinyama basabona? Amen. Who Please. becomes flesh now? Kanjani? How did he become flesh? Sibone echwechwela uMaria ulizwi. Now word is visiting Mary. Eyojikwa abe yinto ebonakalayo. Amen. Yes. To become something that is visible. Ndinenzele simple ndizoyibona. Nyambona uNtata usenzo. Amen. Nyambona uhleli kanjani uNtata usenzo. Nyambona uNtata usenzo uhleli kanjani. Nyambona uhleli. Ndifuna le botile. Ndifuna le botile. Andikwazi uyithatha ndinikule ndawo. Ilizwi awunalibamba. Amen. Ilizwi yinto engabambekiyo. A word is Yinto something that engabonakaliyo. is not Yinto visible. evakalayo. Something that you can hear but not Kodwa touch. uze ibonakale idinga isimbo. But for a word to be visible, it needs a body. Ibambe yedwa bazalwane ningashayi. Amen. Tata usenzo ndifuna i-powering. Amen. Ujonge. Look at him. Ujonge. Bambe tata usenzo. Phindisele phansi. Awuliboni ngani yayo. You do not see the word when it Kodwa goes uzabona there, i-action. but you see an action. Baba, Why? xa lifikile. Because
inyama. Now the Jonga, word is jonga, flesh. kwasekhaya. Amen. Tatusenza. Hlala phansi bangamsitho tatusenza. Behave yourself, we're still in church. Tatusenza. Amen. Ye church frequency. Ye church wavelength ukhandela utatusenza. Utatusenza ke ngoku. Now Bishop Zentra now Funeka lijikilizwe. needs to put the word into Ngoba the alifasi physical yosithathela. because it cannot go and take. Lidinga izandla. It needs hands. Tatusenza. Amen. Tatusenza. Ifuna ipower rate. Akafuni power rate It utatusenza. does not need a power ring. It is me Jonga who wants a uyisisa. power ring. Kuyabani pha. Who went there? Dililo kanye kuyaniswa. Amen. Did the word program or did I travel there? When you ask him where you going, he will say it is Yes. not me who is standing up. It is Martha. Amen. Akhona imdibazane power rate. Amen. Kodwa izwi lafika kuye lazalwa. But when the word Uzalwa came to kwalo me, it was born. lifake iforce yoba libe zinyama. And it grew like Liyolanda ipower to rate. fetch a power ring. Bendibona ngoba ndingena apha. Amen. You saw me when I was coming in. Ngoba ndingena. When I was coming in, Njengabapostile bonke bendisibumbile. like they call apostles. Ngoba sifuna ukukhela. Amen. Amakesidima. Amen. Indawo ekandibone nami fike ndathandaza. Amen. What you did not notice is that I started to pray. Indaba ngexesha lihleli phaa uyalibona izwi lam. Did you hear my voice when I was sitting there? Ekuqalekeni In the beginning, ebekho uthini. there was Athi God. Johane ekuqalekeni. And John says in the beginning, there was the Word. And the Word was with God. Ubani igama likayise? Amen. What is the name of Andifuni the nilahleke Father? ubani igama likayise? What is the name of the Father? Okay, mandicacisele le nto. Besithe ngubani mabe nguwena mntu omdala uthixo. Mayibe mfutshane wena ndikubona. Mdala. Wena ungayigcwele right now. John. Sifuna igama lalo. Amen. Mamelana. Eli gama lithi Thixo. Now the name God. Igama elinye elithetha isininzi. Amen. Khona ishephu apha yayibhizi isolusa. Amen. There is a guy Iyolusa lokutshintsha kwelisa. who is tending the flock. Now, uthe esolusa Amen. kwathi ithole. Amen. A bush started to burn. Xa esiya phaa Amen. iyamkhwaza le ndoda. Ileyiba bekhulula imbadada ngoko nangoko. Instantly, Wayazi uMoses umntu omkhulu. he knew it was a great man. But who was after speaking. bexoxile After they had a conversation, beshayele neintshayelo. amen, they Uba did an ejonga phela wena. introduction Ndinamajida wam alapha eyiputa ndifuna ulandele wona. that there are my people that are in Ulokhe nawe ndiyakufuna start ufuna ukuba ndithini. Amen. But You xa have to ndifika phaa understand. ndawuthi umani. Amen. Imxelele lula laa ndoda. Ithi I am. Uthi Who I nguye am. endinguye. Uthetha ukuthi What did he uthi say? andinagama igama ndilinikwa sisimo. He says, I don't have a name, but a situation will give me a name. Uba ndifuna kuzalwe kusindiswe abantu If you ndiba want nguyesu. people to get saved and become Jesus, Ndiyakwazi wena uqobo. Imibuzo yayifika mva kuwe eklasini. amen. Loo mntu kayiqhuba imoto iteksi kuthiwa yintoni? Amen. This person Who is drives? called a taxi driver when he's driving a Xa car. efika kubatshana bakhe kuthiwa When yintoni? he gets to his Xa efika enkosikazini yakhe kuthiwa yintoni? amen. Xa efika koosista bakhe kuthiwa yintoni? Jesus. Umntu Amen. ulawulwa sisimo. Jesus. Yes, Lord.
evangeli We are tired of the gospel engenamiphumela ngenxa yoba bethothozelwa that has no results because children ngoba were being attacked ba-admithwa ngendlela erongo kule nto. because they were admitted in the wrong way into salvation. Akuzibuze noma ungenza iflophu le nto iyakuphusha uba yiya. Ask yourself, even when you're making the biggest mistake, this will push you to go forward. Xa uthi Thixo Amen. When you say God, uthi ligama elinye elithetha into ezininzi. you say it is a same name that. Mhlawumbe sithi ndinguJehova Jireh, Amen. You hear it say Jehovah Jehovah El Shaddai. Jireh, Jehovah El Shaddai. ndinguJehova kwakekho nto. Amen. Xa kufuneka kuyiwe empini uvela ngelinye. Amen. It shows another character when it's But time to kulena war. instance kwafuneka But in this kusindisiwe. instant, he needed to say, Wathatha ingubo yoba besisithathu he took a garment of abizwe sin. njengonyana Amen. engenguye He was unyana. not a Athi son. uDavide wayicebelile ingubo yobukhosi. Jesus. Educated nje kancinci. Let me educate you. Kukho into ethandwa ngabantu abasindisiweyo. There is something that saves people Xa lives. bebona umntu oshiye le nkonzo yabo Amen. When they see someone who left belief or their church to when it comes back, batyhila ivesi yonyana olahleka. amen, they open a verse about the prodigal son. Ngaba no Amen. ithi ueducated nje kancinci. Ithi ueducated nje kancinci. Yayingena nto yakwenza nazihambu, ingena nto yakwenza nanyana obuyayo, yonke laa nto. Amen. All of that had nothing to do with Into it. eyayivezwa phaa. But what was shown there, Le ndoda isisityebi ngoba waIsrayeli. this rich man, according to the Israelites, Kwakungavumelekanga umntu osityebi abanike. amen. Kodwa uthe wavela lowo ulahlekileyo wabudela ubukhosi bakhe Amen. wayiqibilila He ingubo took off his wayilahla garment wabaleka. and he ran. Yingake ngoba inconywa nguDavide Amen. uthi David says, uthe enguThixo when he was God, walahla ingubo yobukhosi. amen, he threw his garment of lordship. Ngibeke ngokwaseklasini Amen. kufuneke uba makusindiswe ngoku. Atshintshe worksuit. Now people needed to get saved to change his work suit. Bani igama lakhe? Amen. What is the name of the Father? Ndalishiya lithi bani igama? UYesu okanye nguThixo? Bani igama lakhe? Okay, mandiphendule ndicacisele. Kule dispensation afika ngayo uYesu yayi-dispensation yokusindisa. Amen. It was a season for salvation. Baba. Singabi lesekile. Singabe lesekile sibonayo. Wow. Usho, Amen. ubona isekile yiwani. Amen. Okay. Lesekile iye yahlala inhlanganiso. This circle Ever had a meeting in heaven Yathi sijongene naleli and crisis. said, we're facing this crisis. Yeyiphi authority esinoyi-adopta to save this Let situation? it be gunya that we can use to save the situation. Liphakanyisiwe ezulwini. Kodwa le umbrella masiyibiseke liphi igama. Amen. Atsho wonke akhoyo amagama ezulwini. Jesus. Maphakanyiswe igama elilodwa. And only one name was exalted. Kuba eli gama lithi Yesu liphakanyisiwe If this ezulwini. name that is Jesus Yawumizwa exalted, noyise uyaguqa. Jesus. Guqa. Yawuphakanyiswa eli gama. When this name is exalted, Noyise uyaguqa. even the Father bows Ngoba incithi ivumelene. because they came into an agreement Bazaguqa kweli gama. that will bow unto this name. Babana. Nansi le nto ethwele izulu ngizonicacisela This kakhulu. is what the heaven did Uze abantu ba-understande. for people to understand. Yazikhakha. Amen. Zulu. Yenze
Ngoba Why? insindiso yimfihlakalo Because yesizwe. salvation is the mystery of heaven. If you understand insindiso, If you can understand salvation, yawona amanzi, amen. water. Do you see water? Wawifaka embizeni ibile, kuphuma ntoni? You see a steam when the water is boiled. Yayibona ke? Amen. Ngawafaka efrijini, kuphuma ntoni? When it is Isengamanzi. inside the refrigerator, it will turn Maphinde into ndinivezele kwenye ice. iqanda. Amen. Uyalibona iqanda? You see an egg. Iqanda lineqokobhe, An egg has a libe shell nomthungu omhlophe, and it's a libe white nomthungu yolk oyelo. and a Kodwa kawubonile ubona i-unit eyi-one. but when you see Up it is until it one catches, thing until it is broken. Awungezi uthi awuthi iqanda uthi nditye umthungu omhlophe. You cannot say now I'm eating an egg white Hayi nditye iqokobhe, and say now I'm eating a shell. uthi nditye iqanda. You say I'm eating an egg. Ndisakona? Amen. Make ndiwele nani sikhangeleni kanyani igama. No. Okay. Uthi ke ngoku lo Now this one, ongunyana who is a son, ezinye zazithetha nje ivesi. amen. Uthi yenina uba bendize egameni lam bendizandamkela. If I came in my name, you were going to accept me. Ndize egameni likabawo lento baba lingandamkeli. I came in the name of the Naye Father. uyayisusa lento kuye ithi ligama lakhe. Amen. Uthi le likabawo. He says, this is the name of my Father. Ndicela ukufaka enzulwini kakhulu. Amen. Can you please dive a bit deeper John now? 14. John chapter 14. Verse 1. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Mamelani bazalwane, kutsho uMatha. Amen. Uthi phakwa kusitsho uYesu. Kwakutsho ndithi inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Let your heart not be troubled. Kholwani kuThixo, Believe in God. nikholwe nakum. Also believe in Mamelani, me. kutsho mna. It is me who Yamajida, says, inhliziyo yenu ingakhathazeki. let your heart not be troubled. Kholelani uThixo. Believe God. Ndikholelwa nam. Believe in me as well. Ndishayele varate. Amen. Nasi, stop up. Stop up. Ngitshwetha lithi. Ndikhonelani. Le nto ndinika yona Believe ndindikumko. me. What I'm giving you is original. Kutheni kuba? Endlwini kabawo Hayi. zininzi indawo zokuhlala. Ehe. Ukuba bekungenjalo ngendandixelelayo. Uthi kule matshini yamajida. Ngapha edladleni indawo zokuhlala zihoha. In my father's house, there are a lot of seats. Aha. Ndiyemka Uthi nawe ndiyahamba It kutsho. says, now I am leaving. Ungalahleki mntwana apha eklasini. Andifuni iklasi yabantu aba. Nangu lutsho. Uthi now It says, now ndiyahamba. I am leaving. Bandibethele bandenza yonke inyakanyaka They konke. did everything, but now I am leaving. Uthi uthini? Uthi uyaphi? ndiya kunilungiselela indawo. Uthi ke ngoku ndiyolungiselela nina. I am going to prepare a place for you. Jesus. Aha. Verse 3. Ukuba ke ndimkile ndaya kunilungiselela indawo, ndiya kubuya ndize ndinamkelele kum ngokwam. Uyajika uthi ndizakuya mna. I will come back Ndinamkelele kum ngokwam. and welcome you to myself. Ukuze apho ndikhona mna So that nibe wherever khona I nani. am, you will also be present. Ibe Jesus. khona. Imfana zithi nansi indawo itshintshe. Apho ke ndiya khona mna niyakwazi. Siyaqala. Amen. You know where I am.
nendlela niyayazi. And you also know the way. Anisitobole makito. Uyabona pha kumendlu. You see at home, Uyabona mos. you see me. Ntongama. Look at me. Yasozicikele endlini awuna ntongama. Zakwenza ke wena ukufake pha endlini. Amen. Uyabona pha kumendlu. Xa ungena igate iyavuleka. Ngeremote. Amen. Awuzabuye. You will never Ungena kwakho be. kwa hayi mna ndingena garage xa ndingena kwam. Amen. Ndiphume ndingene epassage. Ngapha kule room, ngapha kule room, kube ne-bathroom, kube ne-room, ibe ne-kitchen, njalo njalo. Awuyazi mos. You do not know the room. You Ngoko never ukuba know. ne-imagination. Now you have an imagination of how it looks like. Wasuka wabajikela besemamele. Amen. Wathi ndiyayazi. He says, you know the way. Hayi ndinothi nje. Uthi ndiyakwazi mos. You know where I'm going. Azobaqwela azothi nendlela. Funda. He says, Apho ke ndiyakhona mna niyakwazi. Nendlela niyayazi. Verse 5. Hey, man. Siyenza simple. Uyandazi bahlala phi? do you know where I stay? Xa ndinosendithi kuwe uyayazi apho ndihlala khona. If I can just tell you that you know where I stay. Andikuqheli kakhulu. Yimfake ngoku indoda ezawuvela apha ngezantsi. Uthi uThomas, Wathini uThomas? And Thomas said, Wathi wawubambe. Uthini uThomas? Nkosi, asazi apho uyakhona. Hayi susifaka. he said, no, we do not know where you are going. Asiyazi apho uya khona. We do not know where Hayi you are wazi going. nendlela uthetha ngayo. And we also do not know the way. Singathini na ke ukuyazi indlela? How can we know the way? Uthi uYesu kuye, ndim indlela. Watshintsha ke And Thomas. Jesus said, look at me, I am the way. Xa nasibathi umathi indlela emzini wakhe kuye. Amen. Ndim inyaniso, I am the truth ndim ubomi. and I am life. Akukho namnye uzayo kubawo There is no one who comes to the Father engezi ngam. unless he comes through me. Uyijonga nje. Yim indlela. I am the way, Yim inyaniso. I am the truth, Yim ubomi. I am life. Ngamanye amagama uthi kuba nokwamkela le nto. In other words, it says, okay, if you can receive Ndixelela yona this, izawunisa kule ndawo ndithetha it ngayo. will take to where I'm speaking of. Amen. Yeyiva. Amen. Uzowuveke ifa. Sizakhangela igama lalo nyana. Verse 7. Ukuba benindazile mna, ningenimazile nobaba. If you knew me, you would have known the Father as Hayi well. mathimntoba. Hayi. Uthi bani nazi bani? If you knew me, Ngenimazile nobaba. you would have known the Father as well. Ndifuna nimameliseke okanifundayo kule ndawo. Amen. Funda. Ngoku ke niyamazi Ubani? ubaba. Nimbonile. Hayi ke babili. Uthi ngoku niyamazi. Now you know Utsho him. lo. Amen. Uthi nimbonile. You have seen him. Ukumbona ayikokucingela nam ebamjongile. Amen. Bajonge bani? Who are they looking at? Bajonge uYesu okanye bajonge ubaba? Uzuve ke ngoku. Amen. Verse 8. Athi uFilipu Wathi kuye, uFilipu awuyuva Thomas, And awukwazi Philip said- awukwazi ukubuza lo mfo. Amen. Uyuva? You're not asking an accurate question. Nkosi, sibonise uyihlo. He said, Lord, show us the Uthi, Father. hayi asizithatha. Sibonise uyihlo. Nkosi anelise. Kwasanelisa mamela. Funda. Uthi uYesu kuye, And Jesus said to them, ndinaxesha lingakanana ndinani nje. how long have I been with you? Akukandazi na Filipu. Uphendla bani? It is Jesus. uFilipu ufuna ubona bani? Baba. Bani uphendulayo? Phendula uYesu. Mamela, phinde ifunde. Uthi uYesu kuye, ndinaxesha lingakanani na ndinani Ebethe nje. ufuna ubona bani uFilipu? Uyihlo. Ubani uphendulayo? uYesu. Uthini?
uthi ndinaxesha ngakanani na ndinani nje akukandazi na Xa Philip. umamela laa ndawo ithi sime ngohlobo ezikwezombiwo. Xa ubuza uPhilip iyatshona le uphendule le. Kaloku omnye sibonisi uthi omnye awukandazi na Philip. Hamba nam kasheni. Philip bendifika befile Amen. ndibavusi. I found them dead and I resurrected him. I was with you. Bendike ndafika enkana kungekho wayini. And there was no wine when I arrived at Yakhona. Canaan, and there was wine. Ndangena uLazaro senuka. Amen. I found Lazarus dead. Ubani umdali Amen. Who okwazi is the udala into creator? ebezingekho Who xa can zibe create khona. things that were not? Oy. Mamela le ndawo, mamela. Amen. Sesawuyeka. Then say into yoba ngaba if wawungene elibhaptizweni ungazange uyi-understand le nto. If you do not understand this, let us please read Ngoba it for sinava you. ke tata jonga uma ngumkhethwa ukhethelwe into yoba ngabani uyowunyathela indawo engazange ngabanye abantu. Amen. Ibandla lakho likazukhula ude wena ube right position. Jesus. Lowo undibonileyo mna umbonile uba. Utsho lo uthi akozidingo He says there is no need soba ufuna ubona ubawo awubone for you to want to see the Father. umbonile ubawo. You have seen the Usumveka Father. uthini kayizulu. Utsho ngani na ke wena ukuthi siboniswe yini? Aha. Akukholwa na ukuba mna ndikuye ubawo Awukholwa abaFilipi le time asibayi-1 abeke ubawo ekuka. kanti ke nobawo ukubo. Amazwi endiwathethayo mna kuni Amazwi ndiwathethayo andiwathethi ephuma kum. nam uthethayo umlomo kulo. This is the one who's speaking, and the mouth is on this one. Ubawo ke ohleli kum Uthi ndihleliwe nguye oyenzayo imisebenzi uthi le. mna ndisizandla Amen. ubawo uyenza Jesus. esenza ngam. Amen. Abana khona into ethe yaba khona ndingekho. Yes. Ndandiyingcini Amen. ishonele izulu. Yeah. Ubawo esenza ngam. And God who is doing to me. Ngoba Kholwani ndim aha ukuba mna ndikuye ubawo aha nokuba ubawo ukum. ya Okanye ke kholwani ndim Okay. ngenxa yayo imisebenzi jonga leyo. imisebenzi. Look at my works. Xa nibona le nto iyakuphinda jonga indlela yam endenza ngayo izinto. Look how I do things. Aha Inene ndithi kuni lowo ukholwayo kum imisebenzi endiyenzayo mna uya kuyenza naye yena. ngicela ukuhlekisa ke kule ndawo. Nangena kule vesi ke Amen. mamlisa nangena kule vesi. I read this scripture, this verse. Qoba. Nemikhulu kunale uya kuyenza. Nangena xhalakathi. Ndathi uba ndikholelwe le nto jamani ndimxelele nithi Amen. if we approach her igama likayesu won't understand If you understand the name of uza Jesus, kundogqitha. you will do more than what I have done. Ndayithatha apho ke le nto. Amen. Ndakholelwa le nto. I believe this. Kanti siyafakwa ngoku. Amen. Uba sikholiwe le chess. Amen. If you believe this church and Le mikhulu understand it, siyayenza. amen, we're able to do exceedingly. Ntalakatha. Amen. Ndayithesta. Amen. I tested. Ndathetha nje into yodwa ndathi ndiyayamkela ndiyayi-understand. I said I am taking it You and want to see understanding it. I want to see greater works. Ndiyaqalisa imisebenzi emikhulu. And greater works started to Wanomona manifest. umfundisi wakho. And your pastor started to get Esokuba jealous. kuhlangula into ethiwa iFIFA qha. Amen. Onomthathela intshontsho ephoswe ngukhetsha uthi makalivusa angakwazi ulivusa. Jesus. Yaqala phaa ingxaki. Amen. That's where the problem started.
Hence sithi kuwo, if we understand that the mystery in the name of Jesus. Amen. Mawungaqonda imfihlelo egameni likaYesu. Inkulu imeso onoyenza. There's a great mess that you can cause. nemikhulu kunale uyakuyenza ngokuba mina siyakuyenza Yendinisi. Angibaliseni ngathi ngibaliseni so. Amen. Ngisuka edate yami senza vala bazalwane. I was coming from my appointment. Andixokolo ba. Amen. We had a conversation with God. Akuyabona la mthimata. And you see that tree. Athi wena indlela endikunike ngayo. Amen. The manner that I have Ungathi given lapha you. kwala mthima kubekho igusha. You can say there must be sheep behind that tree and sheep. Uyichele uyifaka efrijini uyitye. Amen. Lapho uyadlala. Wathi kukangaphi uthandazela abantu abangenamisebenzi babe nayo. He said, how many times did you pray for people who are not employed and they receive jobs? Sininzi ke iziganeko wena zama uprove igama likaYesu indlela elinamandla ngayo. Amen. Elazi prove clean ukuthi Uthixo akanandaba. Amen. You will think this is a big. Minyaka sihleli abazalwane ngolhlobo. Amen. We're in a church set up like this. Endihlala ngibonisa. Amen. Inamandla manje lento. imandla Ndithi kulo mzalwane. I said to this Oh. brethren, Ungowaphi? where do you come from? Athi ndikwasePaarl. Ndithi do you know into yoba ngaba ungaye ePaarl ukhwele kwegama likaYesu ubuye within 10 minutes. Amen. Uyayibona into impossible. You see, that is impossible. But I tell you, He said, no, that cannot happen. awuphakamisele iBhayibhile yakho. Amen. Uphakama ngenyawo. Waphakama ngona hlobo. He stood up like that. Thatha esazinto sesandleni sakhe. Ndathetha. Amen. Ndathi ngegama lenkosi uYesu Kristu. I said, in the name of the Lord Christ Iyalela Jesus, ingelo sezibini zithathe lo I mzalwane. command two angels to take this Simthathe brother. abheke phansi. Amen. Take this brother to Paul. Ngelosi Angels. thatheni. Samthatha. Amen. And the angels, Ukuthatha kwazo utheka ilala ngecala. when she fell on the ground, Samlinda. amen, we waited Efuka for wathi him. nguye phansi. Amen. Sithi simvele ukuthi bendiyokhangela umakazi wami usendlini enephathi asifonele wayiphendula ifoni umakazi ngaphaya hallo andikuva ndisephathini uthi ke umakazi ebesela isipaleta besitya inantsika iMarie biscuit. Amen. He says, my aunt was drinking Ndibuye spaghetti. ngiphe isipaleta mbuzo usela ntoni hayi sisela isipaleta ndihleli nobani ndithi ndiyabona ukukhalwa igama lenkosi Yesu. Amen. Funda mfundisi sesiyavala bazalwane. We are about to close. Ndicela ishumayela lena nibe ngenyanga hayi ndagqiba ufunda ndagqiba ufunda njani sesivala nyani